Khulumkha jotono, sanja kaham. Tini ang Facebook o ma phaimani hwnkha khe kisa kongrai wngjak, weather change wngmani. Haiphano ma phaikha. Tangwi hinmanle chini borok rok, tini ani main topic hwnkha khe chini Tiprasa rokni rajniti bo jagao. Chini Tiprasa rokni rajniti bo jagao. Tini ang phaiya hwn tong phano, Facebook live o phaiya hwn tong phano, ma phaikha. Ma phaimani karon hwnkha khe, baksa baksa borok rokno nugo, ano to borok, amo hai baksa baksa borok sajak Facebook ni neta hinwi. Ao Facebook ni neta hwnkha khe ground level o tongnai je neta rokni bagwi belai kheno kaham. Tei kaisa kok hwnkha khe, chwng bo jagao tong, chwng rajniti ni bo platform o tong. Ang chini neta rokno to sanani thangliya, tini ani Facebook live ni bisingtwi norok chini Tiprasa rokni thani o, chini Tiprasa voters rokni thani o, chini sadharon samung tang chanai, election phaikhe vote rinai, vote ribaimani pore o chwng kwchang kwchang tong kwchang tongnai, o Tiprasa rokni thani o se ani kok kwcharmung tongnai. Tini nai nai di chwng rajniti, rajniti chwng tam bagwi khai, chini rajniti ni uddesho kwrwi, chini rajniti khlai lai thini o chini naharmung kwrwi chwng o jaga o kwlai laijak. Tini kwbangma neta rok baino chini Tiprasa rok rajniti thwngjago. Kwbangma neta bai, abo buini bosongni phano wngthung, chini bosongni phano wngthung, ar chwngno dopha, dopha, hoda, hoda hinwi tongnai, a rajnoitik neta rok bai phano wngthung, chini Tiprasa rok rajniti thwngjago, ar chini Tiprasa rokni rajniti chwng tabukbo sisukya, saimansukya, aboni bagwino tini o jagao kwlaijak. Ar kok buji sukya swkangno kwbangma borok rok tongo, baksa baksa borok rok tongo, je swi, musuk, wak, tok, abo saro bong comment kwrwi. Ar a comment khainai rokni kokno bo ang kisa sawano, borok actually dophani bagwi tamo khaikha khaiya, abo toya. Abo hai comment khlainai rok borok sapung hopung no mobile o kwlai laijak. Ar borok details wngko, video ba topic no nainani bongni jora kwrwi. Borok o buini khitungo himnai rok si do. Borok dopha bai bo kuno lenden kwrwi, politics bai kuno lenden kwrwi, nini jati, hoda, bini, emonki bini jaiti gusti bai ponto lenden kwrwi bo. Tamo wngkha khe buma bupha rokno sikiri sokrom khlai, kebo ba iPhone, kebo ba Y phone, kebo ba E phone, kebo ba smartphone, jatre potna lai mobile o comment khlai lainani, competition comment khlai nani, sabo bisi swi musuk hinwi man, aboni competition khlainai rok si, aborokno sana thangya. Jak tamo wngkha khe, tei kaisa kok wngkha khe, borokni bukhukni bochon eba bukhukni basa bai bo borokno siniwi mano, ar borokni uansukmungno sawi mano do. Tini ang main sana naimani hwnkha khe, chini Tiprasa rok rajniti o bahai khe kwlwgwi tongkha. Rajniti tamni bagwi khlai? Rajniti ni uddesho kwrwi. Tini dopha, dophani kok sao. I dophano angbo hamjago, angbo hamjago dopha. O dophano angbo hamjago hinwi no ani nok nukhung yakarwi, i obole soi soi dophano no hamjak khanano, chwng dophani bagwino samung tangnani no hwnwi chwngbo nongkhorjak bwlai, khlaijak bwlai, tam khlaiya tongkha ba o dophani bagwi. Je mansak jora twi khlaikha, bui hai kwbang kotor khlai maya phano, je mansak jora twi khlaikha. Kintu je borok rok swi musuk hwnwi comment khlainai rok, norok a jagao sogwi ya khu, norok sawi manya khu, norok uansugwi naiya khu, dophani mungwi, bubagrani mungwi sabo dophano oroi poroi khlai tong, sabo dophano birman phnangwi tong, norok abo uansuknani rwngya khu. Aboni bagwi ang norokno sanabo thangya, tamo khai chini je Tiprasa sadharon voters hwnjaknai rok, tei kami amchaio tongwi samung humung tangwi chanai rok, borokni thani o chang kisa kwcharmung tongnai. Kwbangma jorao no norok nai nai di. Election phaikha hwnkha khe, election phaikhe election thango, election phaikhe election thango. Tini o rajniti bodol tongkha hwnkhe, tei kaisa election jorao tei kaisa rajniti bodol phaio. Phiyaba nini ani halok le chiro jibon tongnani nangnai. Nini ani halok hwnkha khe chwng chiro jibon tongnani nangnai. Tini tamo BJP, tamo Motha, tamo IPFT, tamo Congress, tamo CPM, jesa party phano khlai di, Tiprasa le Tiprasa no tongnai. Bo kuno din kubuni dopha wngwi thangya. Kebo jodi no Manipuri hwnkhe bo Manipuri no tongnai, bo Bangali hwnkhe Bangali no tongnai, bo Muslim, bo Muslim no tongnai. Rajniti dol tini phainai khana swlaijagwi thanai hwnwi jat swlaijagwi thangya. Sabo sa National Party khe hwnkhe dophano hamjagwi maya hwnwi. Sabo sa regional party khe khe simi no dophano hamjaknai hinwi. Tini norok hoito je ano follow khaisukya rok, borok hoito comment khainai, swi musuk hwnwi comment khainai rokno. Kuno wngya, abo buphang bai bwthai sinijago. Norokni kami, amchai, gana gudini borok bo norokno jotesto sininai, amo hai hinnai borok rokno. Tamo khe norok tini nai nai di, tini je somoyo Tipra Motha puila songchawi phai phuru, ang party ni kok bo sana thangya, aro divide khaina bo thangya do. Mane amo hai borok rokni bukhukni basani kokno ang sana naima si. Jephuru Tipra Motha party songchawi phaikha, borok kebo kwrwi jorao. Aphuru bo Paritosh Debbarma no swi musuk hwnjak jago. Nini bubagra tam khaimanno ba chwngo aphuru. Aphuru hwnkhe ani bubagra. Aphuru hwnkhe ani bubagra. Nini bubagra tam khaimanno ba norok 20-25 jon bike rally khlaima bai tam khlaimannai ba. Norok da Tipra dophano thansa khlainai hinwi aphuru hinnai rok. Ar a jorao nini bubagra, ang si bubagra hinwi sao do, a borok rok hwnkhe bumung si khu, bumung, bumung. Bumung si khu. Kintu tabuk aborokno phailai teisa bubagrani gana, gana, gana himlai, tabuk teisa Paritosh Debbarma swi musuk hinnai rok. Aborokno aborok. Jephuru Tipra dophano thansa khlainani hinwi pirkha, kok pirkha, 19 din bike rally khlai nogo hamya se khibi pirkha. A jorao bo o tabuk ano musuk swi bwchwlwi hinnai rok, swi musuk hinnai rokno hinnai rok. Same borok rok. Aphuru phaidi chini Omorpuro phaidi toktharwi painai, bwtharwi painai hinnai rok. O borok rokno borok rok tabuk bo ano teisa bwtharnani, toktharnani, nwng bo jaga tong, nini jaga saimanni di hinnai borok rok. Same borok rokno. Hwnkhe borok rokni choritro si, subidhabadi borok rok se abo hai sawi mano. Ar rajniti tamno hin, amo hai borok rok hwnkhe rajniti ni bagwi chini sadharon Tiprasa rokno bulai rinai, toklai rinai, naslemung rinai, jolimung rinai, amo hai borok rok. Aboni bagwi please ang norokni thani o, o chini sadharon public hwnjaknai rokni thani o ang obono koinani muchungo. Rajniti no twi bulai toklai khibilaijadi, please. Rajniti no twi nasle laimani abono khibilaijadi, please. Tini rajniti no twi laiwi dol bai dol hwnwi nasle lainai bulainai sabo ba? O sadharon voters rok, sadharon public rok, samung tangwi chanai rok, bulai rinai sabo saida man? Bulai rinai rok hwnkha khe, walai rinai rok hwnkha khe, nasle rinai rok hwnkha khe, saka o miliwi tongwi sorkari bata manwi tongnai rok, samung humungni commission chawi tongnai rok, project kwbang kwbangni percentage chawi tongnai rok, bulainai sabo mungsa maya rok. Party bai party hwnwi khaklai riwi nini chikon mikon manthaino pojonto swkakjagwi tongnai rok, aborok hwnkhe chini Tiprasa voters. Nini neta, ani neta hwnwi kwrwi. Tini nini neta nono bulai rikha, toklai rikha, party ni twi khwna nwng case cha di thani, ang guarantee riwi sao, guarantee riwi, guarantee. Tini o neta ni kok bai nwng te kaisa dol ni borok no thangwi bukha, nwng khwna case chakha, puila ni dino thangwi nono naigra nai. Kintu pura case, sara bochor nwng je case chawi thangmani, abo nini nihik, nini bwsa kosto mannai, birman mannai. Samung tongwi nini case chaloknani rang puisa nono ma chaloknai. Bastobo tongdi, emotional, over excited bai kuno wngya. Chini bororok belai emotional, belai over excited. Ri khibnai, pat ri khibnai, ungkulok bwskang bujiya. Jephuru birman kwlaio, aphuru hwnkhe dada, kaka, mama, ano chubadi. Aphuru hwnkhe chubachu sanjak. Chubachu riya hwnkha khe bo Tiprasa twtwi Tiprasano chubaiya. Aro bo kha khamaijak. Babare nini je tongmani jora twi samung humung tangdi, nok nukhung naikoldi, ar rajniti no khlainani no hwnkha khe rajniti khlai kebo nok nukhung palogwi manya. Rajniti khlai kebo nok nukhung palogwi maya, kebo bihik bwsano palogwi maya. Rajniti no khlainani no hwnkha khe nini kami amchaini bagwi mungsaswk khlaidi. Nini parani bagwi mungsaswk khlaidi. Nini dophani bagwi mungsaswk khlaidi. Nini mukumu nwng thwi thangmani yagulo phano mungsaswk khlaidi. Abo si rajniti. Tini ang uansugwi naikha. Tipra Motha ang bo khlai phaikhe, tangwi himale Tipra dophano thansa khlainani bagwi ani mansak joratwi khlaikhe, tabuk kwbangma MLA, MDC tongo. Tabuk kwbangma MLA, MDC tongo. Emonki montri porjonto tongo. Ek somoyo bubagrano khuk hamya sawi bubagrano bumung khuwi sanairok, hinnairok. Bubagrani wngwi, chini Tiprasani wngwi, chini Tipra dophani wngwi ang aphuru guard ma rio. Abo haiya chini bubagra maya gwnang se hinwi ang aphuru borokno request ma khlaio. Phiyaba aphuru tongphuruni culture oro phaibo khibiya hwnkhe wngliya. Dophano hamjakmung ridi, hamjakmung bai kwbangma chini manmung chwng manwi mano. Tini kebono competition khlaima bai, competition o kunu mungsa wngya. Nini bwkhao kubui hamjakmung kwrwi hinkhe tei khoroksano risi nangmani bai, tei khoroksa bai competition khlaima bai, tei khoroksano naslema bai, tei khoroksano jolima bai nwng khapurumui phunugwi abo mungsa usukya. Nini bwkhani hoite kubui hamjakmung phainani nangano. Dophani bagwi nwng kubui kubui bwskango nwng publicly buino phunukha ekdom innocent borok kaham. But nini bwkha bisingo moila kosok twi tongwi borok bo saimano bwle. Sal bwswk nwng khogwi tonnai borokno. Tini kisa misa rang puisani bagwi ani nukhungni borokno twi ponto, ani nokni borokno twi ponto politics thwngnani naio bororok. Borokni culture abo. Borokni culture, a culture belai kheno chaya. Tini je bororok election, ADC election ni dino ani nokni bupha kwthwino berewi pontang budiwi phaikha, a dino pojonto se election paimani yagulo ani nogo kha khammani se paiya khu, amo hai jora ponto prochar khainai borok tongo. Paritosh Debbarmani nukhung budriyani bagwi chini party fail wngo hwnwi ponto prochar khainai borok tongo. Norok made manjak kha. Nogo borok thwijagwi da naikha. Norokni buma buphano norok thwijagwi kha khammani manwi da naikha. Abo hai jorao norok obo hai majra berjagwi da manaikha. Bwswk jorani jala, bwswk jorani birman. Made manjak kha norok. Rajniti ani baba khlaikha, ani bupha, ani Bishnu Debbarma ani baba khlaikha. Rajniti khlaikha. Bui hai neta montri wngya phano ani kamio tongwi kamini rajniti khlaikha. Rajniti khlai tamo khlaikha, ano nok kwbai kichi kwlangwi thangkha. Hai phano ani kha kosom, ang tongthogo. Tini ani kamio bui phai rajniti thwngnani naio. Bono ekhagre, bono sukagre khlaio. Kubui, kubui khaino tini ani kamini bororok bo khwnanai. Ang o live khai tongmani. Je kaisa kuisu pherwi tongnai buini phemlokmungo phemlokjagwi tongnairok, norok tini uansugwi naidi. Ani baba tamo khlaiya tongkha? Ani bupha tamo khlaiya tongkha? Ang abo bolainani bagwi samani ya, rajniti khlainani hwnkhe obo hai rajniti no khlaimani chao hwnmani kok si. Chini tongthai nokno yakarwi, chini jut jagani tongthai nokno yakarwi, o parani, o kamini chwrairok, bui hai rang puisa gwnang phataro pori meyarok, o kamini chwrairok pori thung hwnwi ani baba chini tongthai nokthaino yakarwi Bishnu Debbarma Para Junior Basic School khulogwi kwlango. Abo rajniti ni kisa khomota mankha, school khuloknani sujuk mankha, sujuk mama bai simi wngya bwle na jaga riya khe. Tongthai jat chini tongthai nokno chwng tongmani bihik bwsano twi tongmani ani bupha ani baba tongthai nokno yakarwi school no dan riru. Kamini bumung ani babani mungwino Bishnu Debbarma Para. Tini kwbangma chini kami amchaio agio belai kheno biyalo kwlai tongmani. Tabuk baba tongmani amalo rajnoitik ni twi no haino kwbangma chini parani bororokno rubber bagan khai kwlangmani yagulo. Bagan to tabuk kebo no kebo bui swksa kha hwnkhe sai mano. Abo ang khaiman chibla. A jora amswk sisanai phano kwrwi. Ani baba bui hai lekha pora aswk kwrwi. Kintu dophano hamjaknani rwngo. Dophano hamjaknani rwngo. Norok phai nai phaidi. Office o, office o khapurumui kamini bororokno kebono rubber bagan. Ani mani jorao ma Congress ni member tongkha swrapsa. A jorao chini kamini bororokno amutwi bagan, anaros bagan, pineapple bagan hwno jeta. Khlai ri rikha. Ang baithang IWMP project ni hor sal naiwi naitugwi sabono beneficiary swnamnai naituk naitugwi tini ani kamio naithotok nukthotok mwchangjak naithokjak. Phiyaba abo rajniti ni power bai simi ya chini kamini bororokni thansa ni phan. Chini kamio kwbangma jorano CPIM ni member bo phai thangjak, Congress ni member bo phai thangjak, tabuk kubuni party ni to wngya khu. Phiyaba chini kamio chwng current phailaina wngphuru bo kamini borok nangni hinbai jotono o chini ani babani mungwi je chwng school dan rimano school mato asuk laino application swilaio. Kamini bororok jotto soi rilaio. Soi rimani yagulo office o, office o twlangwi rimani pore chini kamio manthai mankha bwle. Manthai mannani bagwi kuno rajniti dol nangya. Nini sichamung si nango. Tini kamio current rinani bagwi, current rinani bagwi chini kheto, chwng mai kai chai tongmani kheto, khetoni kuna khaksa kuno dabi kwrwi, kheto khaksa riwi phai nai phaidi. Ani kamini bororokno bo swngwi naidi, borok sot sahos tongnairok o kok ma sanai. Kheto kai chai tongmani jagao current geng kainani bagwi jaga ri rw bwle. Tabuk kamini bororokni bagwi engineer rokno twiwi o lama metalling carpeting ni kam choli tongo tabuk. Abo bo kamini bororokno nihinwi meeting khlai laiwi, party ni meeting ya, chini kamini meeting khlai laio chwng. Kamini meeting khlai lai swngdi, ani tini khwnanai, ani kamini bororok bo ang tatal sai tongo hwnkhe borok bo comment khai phani tatal si hinwi. Ani kamini joto borokno tubui application swi joto borokni soi nawi tini lamani bagwi dabi khlaio. Tini lama mankha, current mankha, nini twi mankha. Tamni bagwi rajniti chwng oboni bagwi se khaidi. Jesa dol phano wngthwng chini kamino kisa phano chwngsacha khlai rikhe abo se chini manmung. Tini ani baba Bishnu Debbarma thwi thangkha, hinphano ani kamio kebo happaina hwnkhe siniya hwnkha khe Poitus Debbarmani nok boro hwnwi swngnani swkang Bishnu Debbarma para bo jaga hwnwi ma swngo. Abo ani babani obodan ang bolai samani kok ya. Hi ani baba rajniti khlaikha, kamini mung bini mungwi swnamkha, school no dan rikha, chwrai tini MA, BA khlaiwi nini IAS, IPS, TCS officer wngnani phano puila soru sorya kok hosi swrwngna nangrao. Aboni yaphang wngkha Anganwadi center. Ani bupha Bishnu Debbarma para, ani baba, ani apha Anganwadi, Bishnu Debbarma para Anganwadi center. Ani chini chut jagao dan ri kwlangwi thango bwle. Tini lama rinani bagwi norok phainai phidi ani kamio. Pukhiri o a phiyogwi chawi tongmani, thangra sitwng pukhiri phano khaksa, ek puisa dabi kwrwi, ek puisa. Nisarthe, nisarthe khlaio. Pukhiri khaksa tan riwi rohowi kamini bororok subida mantwng hwnwi lama riwi rohoro. A rajniti se khlai di. Tini twi saroknani bagwi, twi saroknani bagwi je jagao DWS ni, DWS ni ani pini bwslano je jagao machine kaikha, deep well je jagao kaikha, a jagao abo hai kheno dabi tisakha, je jagao kaio a nukhungni khoroksano chakri ma rinai. Hi, ani buphayung khoroksa, bono chakri rikha. Bechara offer phone to nana rwngya. BDO bai kok salai, DWS ni SDO bai kok salai, ang nije offer nahari rw online twi. WhatsApp twi to, WhatsApp twi se ang online wngko bini offer nahari rw. A rajniti khlai di, ang mano hwn samani kok ya. Chwng abo hai rajniti se khlai lai di. Tini tangwi nwng CPM khai khe CPM twi nini kami amchaini bororokno hamari khlai di. Congress khai hwnkhe Congress twi bwswk man competition, a competition no se khlai di. Borokno sikiri sokromwi rajniti khlai manya. Tangwi hwnkha khe borok kubui tatal sawi mano. Nini hamjakmung kubui da na tatal abo bororok sawi mano. Aboni bagwi chini voters rokni thanio se ani khe koimung. Ani voters rokni thani o, ani sadharon public ni thani koimung. Rajnoitik neta rok bai ta thokijak sidi. Kwbangma bar no chwng thokijak kha. Tini chwng regional party hwnkhe chini dophani bagwi khorang tisanai. Regional party khlai kha hwnkhe jatiyotabadi party khlai kha hwnkhe chini dophani bagwi chwng kok sai mano hwnwi sao. Au sai mano hwnphano nini ABCD pai kha bwle, jora riwi nai kha bwle chwng bo regional party no. Bangma saka bango, bangma saka bango, bangma saka bango, bangma saka bango. Tini bini si soipu, bini si soipu. Jotono hatai dophani mungwi kok sao, kintu bini si soi, bini si soi, bini si soi. Saboni soi chwng saimanani pala paikha. Pala paikha. Tini nai nai kha hwnkhe chini rajniti o bul tongo. Tabuk ang chongwi naio. I nainale nango chwng, joto jagao no thangwi nainani nango. Naikha, haiphano regional party o chwng nai naimani tabuk chini Tiprasa soi soini party hinwi tongwi naikha bwle, nwng kubui kok saka, kaham kok saka, system ni kok saka hwnkha khe nini bukhuk muthupjaknai, nono norjaknai. Nwng jeswk phano chapnani naidi, nono nornai, nono kasrepnai, nono oro toniwi wngya. Tangwi sadharon Tiprasa bororok bai rajniti thwngtokya. Tini tangwi Regional party ki wngko wansa rok khe kwrwi diba? Amora Bangali dol kwrwi diba? Amora Bangali dolo gurango simi koyek din chirigo, tei masa ma tamjani hwnwi bwrwi kisa misa chirigo, regional party tangwi kwrwi sa bongni khai. Tangwi kwrwi, tini ang wansugwi naikha, ma wansukha, ek somoy ang wansukha, regional party tongnani nango, ancholik dol tongnani nango, Tiprasani bagwi kok tisanani bagwi hwnwi. Public rok hwnkha khe, chini voters rok hwnkha khe ek no tongo, thansa no tongo. Chini Tiprasa sadharon voters rok, public rok buphuru logi riya tongkha ba? Buphuru logi riya tongkha? Nwng jephuru muya chanai, chakhwi chanai, thansa wngsidi hinphuru, aphuru bo chini Tiprasa rok chwng thansa wngkha. Jephuru Tipraland nango hwnwi 11 din lahar kasukha, aphuru bo chini Tiprasa rok thansa wngkha. Ang kha khlaio, ang kha khlaio, kha khlaio ya ekdom kubui kubui si. Rajniti dolno torjak yaui kebo na kebo 11 din lama kasuphuru berma kaisa phano rohor charimani tongo, mairum mochomsa phano rohorwi charimani tongo. Ani baganni ang sao, ani baganni puila bwthai aphuruno thaio, a bosorono thaio amotwi. A bosoro tei ani kamini bororok mililaiwi chwng gari thaisa amotwi eba anaros chwng rohorwi rwo. Ang bo aphuru Congress si khlaio. Ang Congress si khlaio. Party chini bagwi thwiyo ta dadi. Chini Tiprasani bagwi fight khaio hwnwi chwng rohorlaio. Chini kamini bororok kebo ba thaipung, kebo ba koiphol, kebo ba mairum khaiwi rohorwi chwng berma bo gola thaisa rohorlaio. Chini kamini bororok. Buphuru chwng logi riya tongkha ba? Jephuru ang nok huk yakarwi borok ekdom kwrwi khu, ang simi khaio abo haiya. Chwng koyekjon, khub bisi wngkhe 20-25 jon wngano, 16-17 jon wngano. Tipra dophano thansa khlai sinai hwnwi bubagrani mung bai khe chwng jephuru sara Tripura gurogo borok kwrwi. Tabukni MLA, MDC hwnjaknai rok kwrwi. Koyekjon tongo, koyekjon kwrwi, maximum no kwrwi. Ar tabuk MLA, MDC wngwi Paritosh Debbarmano kutugwi tongphainai rok, aphuru bo a jaga tongwi, nini Tipra Motha tam khaimannai, nini bubagra tam khaimannai hwnwi ano kutuknai no, kutuknai rok no, kutuknai rok. Tabuk bo oro phaiwi teisa bongni jala bai ang nongkhorkha hwnkha khe, tabuk bo ano kutuknai rok no, kutuknai rok. Bongni bukhugo kutukmung simi no tongo. Bongni bukhugo jolimung simi no tongo. Bongni bukhugo Tiprasano swkagwi tonnani simi no bokhorogo hai khe hapjak tongo. Tini chwng nai nai di, National Party o, National Party o Ang nai naikha, chwng chini rajniti khaimani bul wnglai thini obo onek chwng kwlwkkha. Khaidi, tabuk bo, tabuk ba ang BJP dolo phaikha hwnwi, BJP dolo no phaibaidi hwnwi ang kebono saya, saya ang kebono saya. Kintu ang samung kaham tangmani tongkha khe logi rinai bui. Tipra Motha party o ang songsawi phaiphuru bo haino chwng ang sakana bwle 20-25 jon si. Aphuru kebono phaidi hini saya bwle. Phaidi chwng baino tong phaidi mas ma hapnai hini kebono joborjosti khaiya bwle. Chwng khaiphuru ni Tipra Motha bai tabuk Tipra Motha le same le kwrwi kha. Abo khe ang borokno attack khaimani kok ya. Do, attack khaimani kok ya. Haiphano ma sao. Ma samani kok si. Ma samani kok si. Ma sao. Tangwi saya na ba? Tangwi khaklap yok yang na ba? Je jagao nije aswk songsawi phaimani, nijini baganni twlangwi chinno riwi phaimani, tangwi yok yang na ba? Yogu, bwkha yogu. Kintu tini koyekjon borok rok ang bung khuliya, aswk khe innocent phunugo, aswk khe borok kaham phunugo publicly. Aswk khe innocent, aswk khe kaham phunugo. Kintu bisingni ang saimankha, ang manjakkha. Ang manjakkha, ang sika. Jaga jagao prochar khaimani khnakha, ani khunju bai ang khnakha buini bukhugo. Paritosh Debbarma sak sakno ahai sao, irai sao. Bono ang bai yakung romwi da khulumwi tongwi sinani. Bono ang koi koi da rajniti khlainani. Bo bwswk jorani amhai rok hwnwi public ni thani o hamdardi hino ta hamdardi, hamdardi mannani naio. Kintu o Paritosh Debbarma obo hai ya. Ani bwkha koimani jorao ang sabo saka, tini kwbangma borok sao, tangwi hotat saka ahai wng hwnwi. Hotat saya, kwbangma dinni simino sawi phaikha, o system chaya khu, obo hai tongmung chaya khu, bubagra bo waire wai saka, omo hai khe chaya khu, dopha bai dopha, hoda bai hoda, walaima chaya. Hoda bai hoda walaima chaya, hoda bai hoda kok banglaima chaya. Sawi naikha, abo hwnkha khe tabuk jodi sakha hwnkhe kok kwcham kok ta sadi hinwi sao. Kwcham kok ta sadi hinwi ano kebo bo phone khai sao. Kwcham kok ta sadi hinwi. Tei kwcham, borok sama hwnkha khe kwcham bo kwtal, kwtal bo kwcham, jotono thik. Ar ang jeta bul no bul hinwi sakha hwnkhe, a bul bani bagwi khe bul. Abo tam tongmung ba. Jak kebono sejanani thangya, paithak kok obono ang sawi mwthaknani bwkhak thangnai. Chini Tiprasa rok, norok uansuk di, norok buji di, chongwi nai di, chini bagwi sabo kaham, chini bagwi sabo hamya. Tini kubuni bosongrokno hinlaio. Borok minority tongmani tini majority wngkha. Chwng khe majority tongmani minority wngkha. Tam bagwi wng tini uansugwi nainani jora phaikha. Borok National Party khairwk, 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 minority ni majority o thangrwk, thangrwk. Chini borok rok hwnkha khe National Party o thangwi, national level o thangwi chwng mililai gwdallai kok sanani hwnkha khe bo hwnkhe anti Tiprasa wngwi thangkha phu. Anti Tiprasa wngwi thangkha phu. Hwnkhe mwkhang saboni nukba national level ni joto leader phainai rok national level ni National Party o borok ni mwkhang no nugo hwnkhe borok no priority risinai bwle? Borok no priority risinai. Hwnkhe chini hwnkha khe national level o hwnkha khe mwkhang huijak. Chini sadharon public no hwnkha khe bwskango tubuya. Public no ungkulogo toniwi public no hwnkha khe tam khairiba. Norok nai nai di. Ang onek uansugwi naikha, norok bo uansugwi nai di, tini kubui wngjak khe ba tatal wngjak khe tatal hwnwi sadi. Alliance partner, BJP, IPFT, Tipra Motha alliance partner. Tripura rajyo jephru puila Pradhan Mantri phaio, Pradhan Mantri Narendra Modi ji jephru Tripura rajyo phaio, neta rok hwnkha khe moncho tongwi kono lamsokka, Pradhan Mantri no lamsokka, ar a jaga front o tongnai hwnkha khe sabo buini bosongni leader rok mamang. Chini bosongni leader rokno hwnkha khe angko emotional blackmail hwna bono. Emotional blackmail khlaiwi chini Tiprasa leader tei chini Tiprasa sadharon borok rokni mwkhangno hwnkha khe aro phunukliya. Hwnkhe Tripura rajyo phai je phatarni phainai je wngkoni national level ni leader phainai rok saboni mwkhang nuknai ba? Bongni mwkhangno swkang nuknai. Ar je mwkhang puila nugo, a mwkhangno no muitu narwk, ma narwgo bwle na? Tini ang sao, a jorao yang hwnkha khe leader rok khe miliwi tongkha, chini Tiprasa rokno hwnkha khe Pradhan Mantri phaimani jagao kosom balloon wngkogwi uri riwi kosom flag phunugwi opoman riwi tongkha. Ar sanmani hwnkhe sabono central government no sanphu. Sanmani hwnkha khe central government no. Tipraland sanwi bo central government, nini Greater Tipraland sanwi bo central government, chini 125th Amendment Bill no sanwi bo wngko central government, nini agreement bo haino central government. Hwnkha khe central government ni minister phaiphuru hwnkha khe Tiprasa rokno, sadharon Tiprasa rokno emotional blackmail khlaiwi lachimung riri tonikha. Hwnkhe sanmung khe bo teisa borokno sanwi tongkha. Abo bwswk bul. Tini ang sao, ang uansugo. Je jorao Pradhan Mantri phaio Tripura rajyo o, chini Tipra Mothani, chini Tipra dophani, chini Tiprasa rokno, chini Tiprajwk rokno teibo BJP party ni sai phano kwbang kuk khlaiwi, dol dol khlaiwi, rignai risa kanriwi, jodino bwskango thangkha hwnkha khe, ani Tiprasa rok iko, "He Modi ji, he Pradhan Mantri ji, ये हमारा तिपरासा लोग, हमारा तिपराजुक लोग आपको बहुत प्यार करता है, आपको सम्मान करता है। हम तिपरासा लोग फंसे हुए हैं, हम लोग का जिंदगी वो कैसे को सामने है, बिहारी ने तामजानी, जिंदगी है जंडुआ फिर भी है घमंडुआ। Jindigi o jondua khe wngwi tongo, haiphano gaman khe paiya. A obostha o chwng kwlai tongo. Chini jodi no twlangwi phunukkha hwnkhe, o chini Tiprajwk rok kaka kokok wnglai khe, "E Modi ji, chwngno rokha khlai sidi. Chwng Tiprasa rok birmano kwlai laijak. Chini ha sekjak. Chini manthai soktai kwmajak. Modi ji, nwng simino chwngno upai khlai mansi," hwnwi jodi no bono sanmani tongkha hwnkhe, bini bo kisale bwkhai yok khamu bwle na? Kisale bwkhai yok khamu bwle? A sannani jora, sanmani, sannani nangmani jora wngkha hwnkhe chini Tiprajwk, chini Tiprasa rok mwkhang phobwi ka balloon kosom phulwi ri kharwi tonwi rikha. Abar teisa bonono bono sanu. Bonono kutugo, bonono lachidi mung rio, teisa sanma bo bini arono sanpu. Abo bobo hai sanmung. Tini jodino National Party o bo haino chini Tiprasa leader rokno jaga rikha hwnkhe, phainai rok bo puila lamsokha hwnkhe, tabuk ang Keboni pokho bipokhe samani kok ya. Tini BJP party o party ni GS chini takhuk Bipin Debbarma no rikha, sujuk rikha. Tini national level ni kwbangma leader rok phaikha hwnkha khe chini takhuk Bipin Debbarma lamsogo. Borok saimano je o jaga o Debbarma eba Tiprasani wngwi Debbarma khoroksa tongo. Hai diba? Abo hai teibo kwbang kuk mwkhang nukha hwnkhe se borok bo saimannani bwle. Ar kha mankha hwnkhe se borok mwkhang bai mwkhang nuklaikha hwnkhe se kha mankha hwnkhe se kha manlai phuru se borok bwkhani kok salai bwle na. Bwkhani kok saimaya hwnkha khe kebo bujiya. Bwkhani kok saimaya hwnkha khe swngya hwnkha khe jotono o swi, musuk, wak, tok, pun aswk jorano comment khainani rwngnai. Abo sara tei kuno rwngya. Sikla sikli o bwrwi bai chwla hamjakmani sudu si bwkha manlaiya hwnkha khe a hamjakmung tikiya. Hamjakmung mannani bagwi koi bar sikla sikli rok saimano. Koi bar o bwrwini uklogo ma khapurumgra. Bono mwkhang phunuknani bagwi simi nini Durga Puja, Kali Puja, nini Christmas, nini hai hinwi thangwi mwkhang ma nukjakgra. Mwkhang nukjakmani pore se bono khum kaisa yapharwi bono tabukni jorao khe to kwlai wngkha, phone number nakha khe no kaham hamya swnglai mankha, kok salai mankha, kok sate sate kaham da tong, mai da chakha, hinmang hinmang se bwkhani kok phaio bwle. Tini hinkhe chwng national level ni je chwngno phiyok di hin samani jagani bororok bai, je chwngno mwthang di hinwi sanai bororok bai se chwng kheklaijak, koilaijak hwnkhe buphuru hamjakmungni kok sanai, buphuru bwkhani kok sanai, buphuru birmanni kokno sanai. Bwkhani kok sate sate si saimano. Tini kwbangma bororok ano swi musuk hinkha, nwng dopha bai bemani khaikha, nwng bubagra bai bemani khaikha, hinwi kwbangma borok salaimani bisingtwi. Kwbangma bororok ang bai personally call khai kebo kok sao, kebo messenger twi kok sao, borok si bujio tabuk. Kwbangma borok bujikha, kwbangma borok saimankha, emonki ani bubagra bo saimano. Ani bubagrani bwkhani kok, bwkhani dukho, bwkhani kosto ang saimano. Ani bubagra bo ani bwkhani kok, ani dukho birmani kok bubagra bo saimano. Tangwi himale chwng kok salaio, chwng nuklailaio, chwng malailaio, kok salaio, aboni bagwi saimano. Nini malaimung si kwrwi, nuklaimung si kwrwi, sob somoino khoroksano nukha khe, tei khoroksano nukhe, wnglai khe bahai khe bwkhani kok salainai. Aboni bagwi rajniti ni system no bo ang sao, ma swlainai. Jesa bodol twi phano ang saka, ang o rajniti no ang khlai tongo. Tabuk BJP party o phaiya, ang o system no khlai tongo. Ani kamini borok rokno ang rajniti sob somoi no meeting misil, meeting misil ni khapurum riya ang. Ang khlai tongo norok ta uanadi, kami o chwng kamini meeting simi se khlai laio. Kami o tamo nang nang he chwng salaio. Buini o phaijlami danda baji a rajniti ang khlaiya. Ani kami o phai o swkango ang bai competition khai tam lab ba. Tini sao chwng bai da competition khai hini baksa baksa, ang competition khaiya. Competition khainai sabo abo public joto nugui tongo. Paritosh Debbarma Rabindra Shatabarshiki bo bono joining khaikha hinwi sabo khlai teisa phunukha. Ang aro rajniti, ang aro bodolo thango hwnwi aswk din ani kamini bororokno muitu bo maya, ani kamini borokno juit bo chajakya, ani kamini borokno nasi nangjakya bororok. Tabuk hwnkhe ani kamio phailaiwi, phaidi chini dolo phaidi, norok 25,000, 25,000 rang mannai hinso. A danda baji tatal kok bai nwng bwswk rajniti khlaina ba? A bororok oro kok pirjak, buini thani kok pirjak. O Bishnu Debbarma parani bororok hamjakya chwngno, chwng bai tongya hwnwi kok pirnairok. Tabuk ang thangmani yagulo hwnkha khe ani ungkulogo da nangphai manno hwnwi se borokno twi norokno 25,000, 25,000 rinai hwnwi. O swkango bo ang nukha. Rajniti o attiyo sojon kwrwi phu. Ang khe sao puila ani attiyo sojon, puila ani halok, oboni pore se rajniti. Ani bagwi le tongo. Jibono bwskango tubuya. Porichoi rikha, borok khe saimano abar do. Ang jephuru sao obo ani ahai si, ani ahai si kwlai, omuk ani kwlai, umphuru wngkha khe, he rajniti o kuno halok kwrwi. Rajniti o somporko kwrwi phu. Abar borok hwnkha khe kisa misa rang puisa riwi tor ri ridi, abo bo tong romo rongjak tei ani bai bo. Ani bai bo tong romo rongjak tiri bwskango aswk ri kok sarijak male buphayungni mungwi si. Ho mwnai, o atang, o phutua, ano bo rajniti phwrwng di, ano bo logi twi di hinwi hinjagwi logi tubui phaijak mani. Bo sudu se hani mungwi hamya sai tongo jasu. Tam sanai kok. Hani bwskang tukha, tabule tor rikha. Aswk din nunu kha bono aboni swkang kuno din phano ani mungwi press meet khainani swkang ang norokno tini bumungno sai rwano ani bai abo Surupini Koloi. Nong norok nai nai di aboni swkang kuno din phano kuno rajnoitik meeting misilo bono kok sarimani nudo nukha norok nai naidi. Abo ani birudde kok sarina bagwi hingkha khe ang abo ani buphayung se hinwi porichoi rwui jatre pot sai tong phaikha. Jak je samani satung, rajniti abo bui bokhorogo dao bui. Jemon chini takhuk Khorendro Reang, o swkang kwtal wngkha phuru nai naikha. Ano sao seat ni lub, ticket ni lub hwnwi. Ang obo ma sao, ang seat ni lub, ticket ni lub ya. Ang mansak jora twi dophani bagwi khlai naikha. Dophani bagwino khlai naikha. Norokno sapano norok bujiya. O baksa baksa bororok, o swi musuk hwnairok, ticket lub hwnairok norok bujiya. Tei waisa ma sasiwano Tipra Motha songchawi phaiphuruni simi ADC election wngkha, ADC election o ani baba kwthwino berewi ang vote riwi mani, ang MDC wngna bagwi vote riya. Abo gana gunini bororok, norok nuknai borok, sabono MDC swnamnani bagwi ang hor sal nok nukung khibiwi, emonki koyekjon media ani logio tongo a jorao. Ang bumung sasini khoroksani, chini takhuk iko koyekdin swkang buma thwijakkha. Buma thwijakkha. Komol Tripura, kaijakmani kwtal kwtal, 2 din 3 din sigo kaijakmani. Bobo ano logi rikha, ang borokno pogwi manya. Chini takhuk Komol Tripura, Kok Tripura o aphuru samung khlai tong, tabukbo Kok Tripura samung khlai tong. Kaijakmani ekdom kwtal, bihik kwtalno khibiwi ani logi thangwi buino MLA, MDC swnamnani bagwi, MDC swnamnani bagwi abo bo MDC norok bo saimanano khobor nakhai todonto nakha hwnkhe. Hor sal thuya chaya karwi ani bupha hamyano khibiwi, ani bo bihik bwsa chikonno khibi, ani bwsa chikon aphuru abono khibiwi MDC swnamkha. Ang Paritosh Debbarma MDC wngna bagwi ya. Assembly election o bubagra chongwi rikha. Bubagra chongmani no nasingwi maya, bubagra no khe hamjak phu, dol no khe hamjak phu, chini takhuk Khorendro Reang independent candidate diwi rikha. Bono jephuru statement nao, bo sao, "Wngkha kebono chongya khuni bagwi dol kwmawi thangano, dol ani logio tongo." Are dol ani logio bole, bubagra chini logio tongo hwnwi chongo, hwnkhe nwng tangwi bubagra no bisas khai maya. Bubagra sabono candidate rinai nasingdi ba, a kok si ma sao bole. Gosiya ang independent rino paikha. Uswkang khe clear wngkha, ang aswk din samani norok poito chaya. Horo, horo, horo thangwi signature nalaio. Candidate Homuk Tripura no riya hwnkha khe vote riya. Poldangsu no candidate rikha khe chwng vote riya. Soinawi bubagra thani tonwi rwio. Poldangsu no jodi no bubagra chongkhai Poldangsu no candidate wngnai hwnwi se ang prochar khaio. Ang Paritosh Debbarma no ma rinai hwnwi ang kuno din dabi khaijak ya. Khorendro Reang, takhuk Khorendro Reang ni statement, kwtal statement norok clear wngkha na bwla. Ode wngkha, bujimung tongkha hwnkhe, bujidi, uansukdi, naidi. Bo tamo saka jagao, dol aphuru ani logio tongo. Ang, ani hwnkhe rajniti guru kwrwi, bini hwnkhe rajniti guru tongo hwnwi sao bo. Ani rajniti guru rok, ani senior leader rok, ani most senior leader rok, ano aphuru dagima bagwi se ang independent candidate ma rio. A bini most senior leader sabo, sabo, norok swngnani muchungya da, saimanna muchungya da? Senior leader si hwnkha khe nwng takhuk Khorendro Reang khoroksano Tipra Mothani wngkoni district ni secretary si hwnkhe nwng bono bahai khe independent candidate bacha rikha bubagrani against o? Hwnkhe kujukti sabo riwi tong, sabo dolno swkaknani nai, sabo thansano suprunani nai, norok clear wngya khuda. Jak abo sate sate kok kogwi thangkha, paithak kok obono tei waisa kwchare ang mwthak sinai, chini Tiprasa voters rok norok bujidi, party ni bagwi bulai toklai naslelai jolilai khibidi, je jani je hamjakmani rajniti dolno khlaidi, hamjakmung bai je chini kamini hamkrai khlainai borokno no logi ridi, jotono no belai belai hambai.